Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Rokk sumarbúðir eru rótgróin hluti af sumarafþreyingu fyrir börn í Bandaríkjunum en mikill meiri hluti þeirra sem sækja slíkar sumarbúðir eru drengir. Alþjóða rokk sumarbúðasamtökin Stelpur Rokka voru því stofnuð til þess að gefa stúlkum og transbörnum rými til þess að semja og spila tónlist og efla sjálfstraustið leið. Sumarbúðirnar eru í boði á Akureyri í annað skipti núna í sumar. Já, Stelpur Rokka eru alþjóðasamtök sem að starfa ekki hagnaðarskyni við að efla konur og trans fólk í tónlist og kynsegin einstaklinga. Og við störfum mikið í, með jafnrétti að leiðarljósi. Gerir sem það að reynum að gera það verkum að konur og trans fólk hafi auðveldra aðgengi að tónlist og að skapa saman. Þannig að það er svona, já, svona stóra generalmyndin. Og hvers vegna er þetta mikilvægt? Þetta er auðvitað mikilvægt út af því hvernig tónlistarsenan er í dag og búin að vera. Það er allavega svona mitt input í þetta og af hverju ég er í þessu. Það er því ég hef séð svo mikið af stelpum í tónlist sem einhvern veginn finnst það kannski ekki alveg fá jafn mikinn byrjandi báða vangi eins og strákarnir. Það er bæði inn í, þú veist, þegar að inn í æfingarímunum og svo líka bara, þú veist, út í samfélaginu. Þetta kemur alveg ljós í tölum, sko. Það eru, sem sagt, tæplega 10% verka á skrá hjá STEF eftir konur. Ég held að það sé alveg örugglega ekki þannig í samfélaginu, það sé bara strákar sem geti búið til tónlist, sko. En þetta er svona til þess að efla þær líka bara til þess að spila saman, til þess að kynnast og til þess að búa til rými fyrir þær til þess að skapa. Þegar það stiðla að jafnrétti á fleiri en einn hátt, það geta allar stelpur og transkrakkar tekið þátt í þessum búðum? Já, við erum með svona ákveðið þáttöku gjald sem er viðmið, en þeir sem eru efnaminni eða einhver ástæðu geta ekki borgarfullt gjald, þeir geta fengið niður greitt pláss. Þannig að það eru, já, literally allir velkomnir hvernig sem fjárhagsstaða þeir er. Það er Embla Björk Jónsdóttir og Birta Líf Kristinsdóttir sóttu búðirnar í fyrra og ætla að gera það aftur í sumar. Þær segja reynsluna hafa verið svo góða. Þetta var bara mjög gott sko. Bara svona gera einhvern veginn auðveldara að vinna í hljómsveit og bara svona styrkti sjálfstraustið einhvern veginn. Það var að taka þátt í svona. En fyrir þig Birta? Það hjálpaði mér mjög mikið að ná sambandi svona á milli hvernig ég á að spila. Og þau er kannski eignast einhverja vini þannig líka? Já. Og hvernig tónlist voru það sem ég á að spila? Bara svona einhvern veginn pop, rock, blöndu, svona. Já. Við vorum að blanda martröðum saman í einu laginu og við stöðum bara martröðunar og blönduðum einhvern veginn inn í eitt lag. Og hvers lags martröðar voru það? Vondi menn og eitthvað. Þannig að þetta verið alveg þungarokk? Ekki beint þungarokk, en svona nálegt. Þetta er annað árið okkar á Norðurlandi og þetta er orðið þannig fyrirkomulag að það eru 4-5 daga búðir og það er yfirleitt þáttakendur læra á hljóðfæri fyrst og svo eru settar saman í hljómsveitir. Yfirleitt eru fyrstu lögin sem þau læra hljóðfæri öll sömu lögin þannig að þau koma saman í hljómsveitirnar og veist, hafa þá eitthvað til að vinna með og svo upp úr því er í rauninni markmið að hver hljómsveit semji sitt eigið lag og spili svo á rocktónleikum í lok búðana. Og það er líka engin kraf að stelpuna þurfi að kunna hljóðfæri áður en koma. Heldur það megi bara allir koma. En á hvað hljóðfæri spilið þið? Ég spila á píanó og gítar og svo syngi líka. Og spilaðu á öll þessu hljóðfæri þegar þú byrjaðir í Stelpur Rokka? Nei, ég byrjaði á píanó og söng, en hérna svo hætti gítarleikurinn okkar, þannig að ég ákvað bara að prófa og ég verið í síðan. Þú ert að æfa gítar núna? Já. Hvernig gengur? Ákveðlega bara.
Og þið fræðistu meira heldur en bara tónlist. Hvað voru það að gera í smiðjónum? Já, við byggjum sér til svona eins konar tímarit eða svona eins og við myndum vilja sjá fjölmiðla. Og hver var munun á því hvernig þið vilja sjá fjölmiðla og hvernig þeir eru? Bara meiri áhersla á hæfileika kvenna en ekki útlit þeirra kannski svolítið. Hvernig var þinn fjölmiðil, Birta? Það var meira sína svona fótósjoppi. Það er verið að fótósjoppa það sem þarf ekki að fótósjoppa. Fyrir hvað aldur eru búðirnar? Sko, við verðum með búðir núna í júní frá 7. til 9. júní sem eru fyrir 10 til 12 ára og svo er búðir í ágúst 8. til 11. fyrir 13 til 16 ára. En svo eru líka hérna það sem við kallum kvennarokk sem eru búðir fyrir fullorðna konur og 18 ára eldri sem er sérst bara svona helgabúðir og það er, það hafa verið mjög góður undirtektir og það eru ógeðslega gaman í því starfi líka. Hvar hægt að finna upplýsingar búðirnar? Bara á stelpurokka.org. Þar eru hægt að sem sagt, finna skráningarform og allt bara, allar upplýsingar. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.